Robin Tokbi apran kedamjoi aputhak hamphang asong lapen rong arat atum pherangke amei kepha. Mahamaya Ampukhuri polling station kaparlo Ansing Kro arong along ASDC atum pen mei kangni. Nilip aro KSA, SYC lapen CYA songthom atum chelangsi lo kacharli bom atum along kahumri dam. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sinang. Kedamtang niphai kethom arni aningve alam ki mate Vophong Rongpi, Borjan arong amekar, Karlitang Robin Tokbi apran kedamjoi aputhak hamphang asong atum pherangke amei kepha. Alanglitum pen pherangke amei along kepha ahut kaningje pon ke, Forest Department lapen sorkar atum Karlitang Robin Tokbi achor lapen a-osomar bangphli atum aphan langpon nangji. A-osomar bangphli atum aphan lo kapacharli avarsai pipon nangji. Lapen bang kethom jail along kethap thot atum aphan lo serak nangji. Acham kedamjoi Robin Tokbi kapamo tekang api apo osomar bangphli atum jo padap ani-om kechoji aphan avetang pirthe kangtingkup asonsi kemanlo. Kosonsi a-osomar kachelana poma pusi pherangke abitung kahumri dam ahut mekkri bupruklo. Lapen jongsi Forest Department lapen sorkar atum pen thangnat akerap pipe lapen alanglitum kejong ateng pen pachunche pulote kachesong angdeng setame sodak pen dengpon nangkokpo pusi Nilip SYC Rupsing Phangcho, KSYA Edikson Lekthe, KUC Joyson Terang, KSA Koilamati Branch amaiphu Rupal Terang, lapen VLC Dorsing Tisso lapen Vophong Rongpi, JB Soi Rongpi atum kehang padopon. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. A-incident along alangli Sachin Tokbi pu inut apran damjuilo. Labangso apran kedamjui along sitame risim kangtang kelongpon labangke nelitum hamphang asong lapen rong asar lapen ladak kachetong arat do-an pen nelitum kroikre mate nelitum pinrem ponlo. Lapen thu Karlitang Robin Tokbi ahem asor aphan sorkar pen akerap longvek nangji lapen labangso along hem kangsam kachethapdun nang akorte bang kethom do, hala bang hem kangsam kachethapdun nang akorte bang kethom aphan prapjin pen lo serak nangji lapen kedolang abangphu bade the lapen lake aron roi pusi nelitum hamphang asong lapen hamphang asong lapen nelitum dak rong asar atum nelitum alangtum aphan pinrem ponlo. Lasi labangso apran kedamjui chot lapu kalilang. Labangso apran kedam along lasi case number lahenlo. Case number pabon labangso case tame pini penap angbong police atum investigation ji pusi police atum pachini. Lasi labangso case ka-investigation along rong asar atum keduk det atum alanglitum aphan adai kavepin pen kenep pon tha berat lapu ke nelitum kroin thekthe. Lasi alanglitum kangsai along aron ateng dam nangji lapen alangtum ingsai peme nangji pu nelitum hamphang asong lapen rong asar atum pen itum khamkhe lapen labangso alam abang itum klardak pen pachini ponlo. Lasi labangso nelitum ipudamji abang ke apran kedamjui Robin Tokbi labangso along kopi pusi apran dam nangjuilo ma, lake alanglitum ranger sitame matha nangji. Athe labangso along abang ke reserve forest arlo si labangso arong dotanglo, ba la reserve along si thenglo han churi damlo pusitame alanglitum kalau abang apran an abang ke en-edet nangji. Athe labangso arong along forest atum abang pen ladak ke reserve arlo thenglo han join am sitame a-system do lapen aron alo do pu alanglitum kethan mek ave lapen awareness campaign pipe labang ilitum ranger aphan sitame labang ke heno lapen sodak pen ingsai nangji pu nelitum puponlo lapen pinrem ponlo. Lasi labangso apran kedamjui Robin Tokbi ahem asor lapen asomar sitame bangphli do, alanglitum bi kraikrai lang, thangta chinine lang, lasi alanglitum kecharli arta lang, sitame lasi kecharli aphan alangtum avarsai ave lapen alangtum aningve kecho aphan ke batlo, non kecho aphan anta alanglitum kasiksak do, lasi lason apor ahut abang ke apran karmu ta abang ke nelitum chokche pusi pinrem ponlo. Lasi labangso along abang ke sorkar pen kelang pon avarsai abang pipon vek nangji. Lapen jongsi piponpe pulote nelitum rat thurpak pensi labangso asai abang ke forest along sitame nelitum hangpipon nangkokpo. Athe alangli thenglo han kechuri dam pen forest atum apran karmut lake nelitum chokche pusi jongpon thiplo. Hin, neli ladak Borjan Vophong Rongpi arong akangbura lo, neli henlo, rong kangbura. Tokbi asangho kithilot alam neli ta ning dukpik. Lapen labangso a-Tokbi asangho ningkan kangthim kangthim ta kechongdat pensi la alangli ke apiso so kechepareng. Ahem arit lata non kadokave ta theklong pronglo. Alangli ahem arit keduk thektik kechongdat loksi apiso so kechepareng. La alangli konatsi pastor tangho, hile tangho, konatsi kedopo. La alangli ke pastor ave, hile ave. Arni en pen ajok dak alangli hem asomar bangphli do. Alanglitum aphan bang sorkar pen non amat kecharli along kecho kejun kenai kadokave sitame sorkar pen kelang nangji aphan nelitum hamphang lapen song do-an lapen dak rong asar lapen rong atum pen choningri ponlo. Lapen ke labangso along alangli kethitang, alangli apran damjui pen sitame alangliphan kepabon pon a-case bang hirik meme. Lasi labangso dak rong arlo kiri tarlip asai nangkedengji pu. There niphai 9 arni Mahamaya constituency kaparlo Ampukhuri polling station Ansing Kro arong along ASDC rat chari asong atum pen mei kangni. Laso mei along Longmukrang Kro pensi mei chari ponlo. Laso mei along kaprek kaprek rat chari asong pen che-osi ASDC along nangchepa-okdun. Laso nangkachepa-okdun along Congress lapen BJP lapen APHLC pangrum-et pen bang 30 sose atum ASDC rat chari asong along nangchingbedun. Laso mei along manpeng kedo pen nangkachetongdun ASDC Central Committee Jotson Bey lapente Sonjoy Killing ASDC Central Committee Assistant. Lapen Samuel Ronghang meiphu ASDC Bokolia District Central Committee lapen Ramen Bey Central Committee members atum nangchetongdun pen mei ardi pidun. Lapen laso mei along ASDC jongsi hai pulote Karbi akhei akemang ahemprek vanvekpo putha chethan chimum pon. Dokmoka pen pherangke Waisong Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Pen ajok, BJP atum ta candidate alam pen dhongsai pen ajok. Lapen kedamtang BJP no Congress non rat apharman kam keklem kavedet pen ajok, rat atum non an abang ke chinilo, lasi ASDC asong aphan kepehaiji, ASDC asong abang pangtangji, hemprek pelongji aphan, ba kachingthur akam ta klemji aphan, ahoi kacherai thekji aphan abang rat atum BJP aphansi non nang-ordun. Bang ko-an lo mais doning elde? Nangchepa-okdun. Abangphu abang kedo eta lake leader atum apot, ladak abang ke la leader aphi kedopo, dak hang-et edel. Bang throk, bang throksi ni dolo dak. Bang 30. Ha? Bang 30 na. Bang 30 ni dolo. Nilip kalakha 25 kaparlo Dokhara Assembly of School along Nilip aro Karbi Students Association, Student Youth Council lapen Chingri Youth Association songthom chelangpet pen lo kacharlibom atum along awareness kedodam. KSA Nilip aro ameiphu Sanju Timung pen japonsi non lo kacharlibom atum ingdeng 5 ingdeng 6 kacharlibom atum along mobile phone lapen kechothap lapen teacher atum aphan kangchek thap pu arjulongsi Sarnok Senar, KSA Nilip aro, lapen Starson Tokbi, KSA Nilip aro, lapen SYC amaiphu Asia Teron Nilip aro, CYA amaiphu Jirsong Tokbi songthom pen chelangsi Assembly of School Dokhora Hidi along kahumri dam ahut lo kacharlibom a-osomar atum aphan kemesen pen kacharli pon thekji aphan lapen ingdeng 5 6 kecharli pen mobile en-edet si keme lapen school kedun kevang bike kasolai bom lapen phone kechingki puta arjulong. Lasi lahai ke klemkledet si kemeji lapen kechothap heihui chere nangji pusi KSA, SYC lapen CYA songthom akeja atum ingtangkring pen thantekang. Nilip pen pherangke Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Nangpipedet titi lason dojai pu lason sitame itum thantekanglo, lasi itum nangpilongle pulo sitame alam klangdet pensi itum thantekanglo he. Teacher atum aphan, staff atum aphan thantekanglo, lason si itum next pen ya kemesen aphan bor-iponpo pulo nangtum nangchechak dunlo lapen itum abangke lason kepilongle jongsi aphi nangkepilo te itum loge loge receive pidet, lasonsi alangtum chethak lo, lake mesenlo chepare mane kechethan mek alamlo lake. Lapen ako nanglitum aphan, neli ako nanglitum aphan kachiningri tekang thuji ke lahenlo, mane then next pen abangke mane ning choi nangnelo, mane nelitum aphan sitame Central Committee pen hadak pen itum aphan nangpathailo, mane check dam thap si nelitum ta vanglo. Lasi phone abang vanvedet non lapen Isi abang ko nanglitum aphan kachiningri kangtung lapen bike kevan atum sitame mane vanri aphan ke nelitum nangpu tekang un-e sitame van tame, sitame kevan pen nanglitum side kedam kevang sitame wrong side abang nanglitum damdedet non. Cycle kevek sitame lapen cycle kevek pen phone nangchingki nangthekdun longjai titi lason abang chingki kedet non, athe non tovar tame ulok mane by chance asap ole kelet abang anta kachetonglo, lasonsi angring kepo non, lasi lahai hui pen sitame cheretha mane ning che-oi nangne netum sitame mane kethek ke nanglitum si angthek munak tahai sitame netum aphan sitame Central Committee pen lason damtha, awareness program damtha pusi netum sitame KSA hall pen sitame netum vanglo, lasi nanglitum aphan nangthan tekanglo. Lasi neli pudam ke thanglat alam ta avelo. Sitame karjulong pen nanglitum aphan charju nangkok. Komatne teacher abang pini unfair means nanglitum kanghu lo nangnepchek pusi birta long. Komat abangphu abangpi aphan lone. Labangso nepdet pen after exam lone, nete chinine laso ahut mat lone, a teacher aphan attack det pusi arjulong. Komatne gunda do pusi dak long ho. Lasi lason abang kali. Nanglitum abang kemesen abangsi lahai unfair means amukha abang ke nangkekhangdunlo. Non pen nangtum kanghu kechengpon pulote angsong ko kanghu pen lo nangtum kun ni. Labang kali. Lasi so pen teacher aphan attack kedet nangji. Nangmethang si kechokche mati di kali ma. Ha? Chonghunoi pu hak nursery to 10 nanglitum aphan nangkethan ke chonghunoi. Kanghu pen chepapass noi pu nangkethan kali mati. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.